Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó viewers ókkol? Acá gorír onora bála asó, asé onorar muúntun areggúa new curriculumor class 4or Englishor sobok loiyóre házir óiyi añí MD Ayaz, onora cúndor gorí foribá buli acá gorír. Sé azer sobok óbode new curriculumor class 4or Englishor sobokor babote óibo. Sai, yar age sai félailam de añára new curriculumor class 4or part 1 ore sai, aijja saiyum de part 2. Part 2t mazé hoódde, listen, fúno, and baade repeat, mane óilde fúañti fúañti ki goró, foró, onora hoóde repeat. Match, match goró, mane óilde, match mane óilde tákka baidon, adda asé, match íbar mane óilde jibbat lla estemal ó, buijjó né? The picture mane óilde sóbi gínoré, with the description mane óilde ziín niki fofra goijjé, mane óilde ziín niki boyan goijjé, iín loiyóre ki goró, mane match goró, buijjó né? Yar nisóttu number 1ot mazé hoódde, number 8 mazé hoódde curly hair, en hoiyé no, curly hair honnán. Toi curly hair eçé fotóme sóbi saibá, ibá óilde straight, mane baiththá sul asé. Toi ibá giya ódde, mane ki hoiya, mane hoçainga ibá ya, buijjó né? Toi hoçainga uggúa, lamba uggúa, endilla eçé bout dhikká sóbi asé. Toi onoráre iín loiyóre match goríba. Number 8 mazé curly hair en hoiyé no, curly hair mane óilde boiththá sul. Toi number 8 ibá loi, number 4or ibá loiyóre ki goríba? Match goríba, buijjó né? Number 8 loi, number 4 loiyóre ki goríba? Match goríba. Number Bt mazé hoódde straight hair, number straight hair mane óilde uzu sul. Number B loiyóre, number 3 loiyóre match goríba. Number C loiyóre short hair mane óilde baiththá sul. A loiyóre ki goríba? Match goríba. Tarfore hoódde long hair, long hair mane óilde lamba sul. B giya 2 loiyóre ki goríba? D loiyóre, 2 loiyóre match gorí faribá, buijjó né? Long hair, lamba sul, ke match goríba. Te yar nisóttun hoódde number 3t mazé, number 3r Bt mazé eri, buijjó né? Listen, fúno, and baade repeat mane óilde fúañti fúañti ki goró, foró. Repeat, fúañti fúañti foró. Hello, en hoiyé no, in ite hoódde ya. Hello, I'm Bubu, añí Bubu. These are my friend. These are mane óilde uún óilde, are my friend, ar ibá becolla códua. My mane óilde añár, friend mane óilde fúañijja ókkol. Hello, I'm Bubu, añí Bubu. These are my friend, uún óilde añár fúañijja, en hoiyé de no. Yar nisóttun hoódde, this is Mimi, ibá Mimi. This is Mimi, ibá Mimi. He has, ítattun asé, short hair, baiththá sul asé. Uún añár fúañijja, en hoiyé de, uún bekkún, buijjó né? Toi ezzon ezzon boyan gorédde, ezzon ezzon hoódde, buijjó né? This is Mimi, ibá ite Mimi. He has, ítattun asé, short hair, baiththá sul asé. He has, ítattun asé. He has, ítattun asé, straight hair, uzu sul asé, en hoódde no. Yar nisóttun asé de, this is Nila, ibá Nila. She has long hair, íbattun lamba sul asé. She has long hair, íbattun lamba sul asé. She has, íbattun asé, straight hair, uzu sul asé. She has straight hair, íbattun uzu sul asé, en hoiyé de no. Yar nisóttun hoódde, this is Tusa, this is Tusa, ibá Tusa. This is Tusa, ibá Tusa. She has, íbattun asé, long hair, lamba sul asé. She has long hair, íbattun lamba sul asé. She has curly hair. She has, íbattun asé, curly hair, mane óilde boiththá sul asé, en hoódde no. Yar nisóttun hoódde, these are Nila and Tusa. These are, uún óilde, Nila, Nila, and baade Tusa, Tusa. They have, ítarattun asé, they mane óilde ítara, have mane óilde asé. They have, ítarattun asé, long hair, long mane óilde lamba, hair mane óilde sul. They have long hair, ítarattun lamba sul asé, en hoiyé de no. Yar nisóttun number 4or A mazé hoódde, practice, practice goró, the dialogue, hotábatta ranginoré ki goró, practice goró. Student A ye hoódde, who is your class teacher? Who is your class teacher mane óilde, who is honnúa, your tuáñr, class teacher mane óilde clasor mastor honnúa, en hoiyóre sual goijjé dé. Number toi B, student B ye juab dedde, the mama, the mama, buijjó né? Student B ye juab dedde, the mama. Student A ye sual goijjé dé, tuáñr clasor teacher honnúa? Student B ye juab dedde, the mama, en hoiyóre juab diyé no. Student A ye aró bá sual gorédde, Does she have, íbattún asé néki, long hair, lamba sul asé néki, en hoiyére sual goijjé number B ttún. Toi student B ye juab dedde, yes, ói, she does, yes, she does, ói, íbattún asé, ki asé de, lamba sul asé de no. Yar nisottún student A ye aró uggwá sual gorédde, does she have, íbattún asé néki, straight hair, uzu sul asé néki? Does she have straight hair, íbattún uzu sul asé néki? En hoiyére sual goijjé. Toi student B ye juab dedde, no, she doesn't. No, nái, she doesn't, íbattún nái. She has, íbattún asé, curly hair, íbattún boitta sul asé, en hoiyé de no. Yar nisottún ekkán hotá lekílam. Number 4 or B t mazé hoódde, draw, añko, a picture, ekkán sobiré, of a teacher, uggwá mastoror ekkán sobiré ki goró, añko. Draw a picture of a teacher. Draw, añko, a picture, ekkán sobiré, of a teacher, uggwá mastoror, and, baade, tell, hoó, the class, classot mazé, about him, ítar babote, and her, íbar babote. Mani íba zodi maiyafua óile, teacher íba zodi maiyafua óile, about her, mani íbar babote lekíba de. Toi teacher íba zodi morotfua óile, about him, ítar babote lekíba. Buijjó né? Yar nisottún asé de, Unit 1, People Around Us. Read, foró, read mane óilde foró, the passages, read the passages mane óilde passage inore foró, en hoódde no. Yar nisottún onora sobiganore clean gorí saiba, sonor fore onora nise aiba. Nisot, I am Ong Ong, añí Ong Ong, I am a grade 4 student, añí uggwá grade 4 or class 4 or student. I have, añáttun asé, many friends, beca beci fuañijja ókkol, in my class, añár classot mazé. I'm Ong Ong, I am a grade 4 student. I have many friends in my class. Añáttun beca beci fuañijja ókkol asé añár classot mazé. My best friend is Bubu. My best friend is, mane óilde, añár ebbe adoijja fuañijja óilde Bubu, en hoódde no. He is 9 years old, íte 9 bosór. He is stout and slim. He is stout, íte baiththá, and slim, tarfore slim, leçayo. He has, ítattun asé, straight hair. He has straight hair, ítattun uzu sul asé. He has one brother. He has, ítattun asé, one brother, uggwá bái asé, and two sisters, tarfore duwá boin asé, en hoiyé de no. He is very friendly. He is, íte óilde, very friendly mane óilde beci fuañijja ola, mane fuañijja gore de endilla ar, buijjó né, fuañijja ola. And baade clever, baduro. He is very friendly and clever. He is very friendly, íte beci doyalu wala, fuañijja wala, and clever, tarfore baduro, en hoiyé de no. He is very helpful, íte beci, he is very helpful too. Íte beci modot goróiya yó, en hoiyé de no. We go, añára zai, today, we go, añára zai, to school, eskulot mazé, together, ekku fuañti. We go to school together, mane óilde añára ekku fuañti eskulot zai. Play together, ekku fuañti kelai. And study together, mane óilde tarfore ekku fuañti ki gorí, study gorí, en hoódde no. Te yar nisottun ekkán hotá lekíra, number 5 ot B t mazé hoódde, choose, baso, the correct answer, mane óilde sóiyi answer ginore ki goró, baso, en hoiyé no. Number 1 ot mazé hoódde, Bubu is short ne nahi tall accíl? Bubu accíl de short. Bubu is short, Bubu baiththá. Bubu is slim, Bubu leça, en hoódde no. Bubu has, Bubut ede zin niki sóiyi ini loi bade. Number 3 t mazé hoódde, Bubu has, Bubuttun asé, straight hair, uzu sul asé, en hoódde no. Number 4 ot mazé hoódde, Bubu has, Bubuttun asé, two sisters, duwá boin asé. Bubu and baade Ong Ong go. Bubu eddani Ong Ong za to, Bubu and Ong Ong go to school together. Bubu eddani Ong Ong e ki gore za, ekkui eskulot mazé mani to school, eskulot za, together, ekku fuañti, en hoiyé de no. Yar nisottun number 5 or C t mazé hoódde, read, foró, read the passage, passage inore, again, aróbbar foró. Read the passage again mane óilde passage inore aróbbar foró. What words description Bubu? What word describe Bubu mane óilde Bubuye ki boyan goijjé de, ki hoiyé de, en hoiyé de niki word asé, Bubullai buli ki word tin describe goijjé de, mani boyan goijjé de. Inore ki goriba? Boyan goró mani foró, en hoódde aróbbar. Yar nisottún asé de appearance, appearance mane óilde cokol, mani ítar cokol. Ítar cokol hondilla, ki baiththá, ki lamba, ki motha, ki baádur, mani ki, mani uzu sul asé, ítar cokol iri, buijjó né? Number 1 ot mazé short mane óilde baiththá, number 2 ot mazé golibo de slim mane óilde leça, number 2 ot mazé golibo de, number 3 ot mazé golibo de straight hair, ítattún uzu sul asé, buijjó né? Yar nisottún asé de personality. Personality mane óilde, personality ibá óibo de, zibá niki ítar mane friendly hoddúr, baádur hoddúr, mane hoddúr modot gorónne íte. Mane ítar ekkán hamoré buzáibo, buijjó né? Ibáre hoó de, ze ítar mane ham, íte hoddúr salak, hoddúr friendly, hoddúr mane modot gorónna, rahámot wala ari, buijjó né? Yíanoré buzáibo. Number 1 ot mazé hoó de friendly, fuañijja. Number 2 ot mazé hoó de clever, baádur. Number 3 ot mazé hoó de helpful, modot gorónna. Toi acá gorír onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.